Olá, telespetadores. Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Edisaun ne'e ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Ema na'in 100 resin mate hafoin mosu atake tiroteiu iha sentrál Mali. Relasiona ho atake ne'e, líder másimu Igreja Katólika, Papa Francisco, espresa sentimentu triste ba vítima sira. Tiroteiu ne'ebé akontese iha domingu fin de semana ne'e, husi mane armadu na'in rua, rezulta pastór Fulani na'in 134 mate. Hafoin tiroteiu ne'e, Prezidente Mali, Ibrahim Boubacar Keïta, demite no substitui jenerál na'in rua, tanba falla atua onda violénsia ne'ebé akontese iha nasaun ne'e. Relasiona ho atake ne'e, Santu Padre Papa Francisco espresa sentimentu triste ba vítima afetada husi masakre refere. Preghiamo per le numerose vittime degli ultimi attentati. Mai ita reza ba vítima sira iha atake dezumana foin lalais iha Mali. Na'i Maromak simu sira no kura sira-nia moras, no mós konsolida membru família no konverte laran aat sira. Consoli i familiari e converta i cuori crudeli. Populasaun Mali kada vez sente frustradu ho frakasu husi forsa governu ne'ebé la proteje sira husi atake tantu mai husi jihadista ka mai husi represália étnika. Maibé masakre sivíl ne'ebé akontese iha aldeia Ogossagou no Ouelengara iha fin de semana ne'e rezulta populasaun balun kanek, inklui feto no labarik barak, mak ema sunu motuk ho uma. Tuir sasin katak mane armadu rua ne'e ho hatais hanesan kasadór dozu hale'u aldeia Ogossagou hodi halo atake ba komunidade iha tuku 4 madrugada oras lokál. Atake ne'e akontese bainhira Konsellu Seguransa ONU halo vizita ba Mali hodi buka solusaun ba violénsia ne'ebé akontese iha tinan kotuk hodi hamate sidadaun sivíl no jihadista. Ema na'in hitu, inklui labarik na'in haat mate hafoin atake aéreu iha Ospitál Kitaf, Yemen. Informasaun ne'e relata husi Komisaun Protetór ba Labarik iha nasaun ne'e, liuhusi komunikadu ida iha loron 26 fulan ne'e. Akontesimentu ne'e iha Ospitál Kitaf Noroeste, sidade Sada, Yemen. Dadus husi komisaun ne'e hatudu katak, hafoin akontesimentu rezulta ema na'in hitu mate, inklui labarik na'in haat. Moradór iha sidade Sada relata mós katak entre ema na'in hitu ne'ebé mate, na'in tolu seluk ahe han motuk. Mate isin na'in tolu, totalmente hetan sunu mutuk, no na'in 10 resin mak latan hela iha rai okos. المدفونة تحت الأرض، وهذا ما تشاهدون الآن. طيران السعودي الغاشم ضرب. Ida-ne'e kauza husi brutalidade Forsa Aérea Arábia Saudita ne'ebé halo atake ba ospitál, tanba forsa sira la iha espíritu umanidade. أي ذنب ولا عندهم أي حاجة. Aleinde ne'e, informasaun seluk husi organizasaun ne'e katak greve iha postu gazolina ida besik portaun entrada Ospitál Rurál Kitaf, kuaze kilómetru 100 iha sidade Sada, hamate mós profisionál saúde ida ho nia oan na'in rua, no organizasaun protetór ba labarik ne'e hateten sei apoiu ospitál refere. Kuaze ema millaun rihun mak mate iha funu kontra Houthi, kontra koalizaun ne'ebé lidera husi Arábia Saudita, ne'ebé intervein iha Yemen iha tinan 2015, atu restaura podér Prezidente Abd Rabbu Mansur Hadi. Autoridades aeroportu Bali kaptura sidadaun Rúsia ida, tanba tenta atu lori halai animál selvajen ba Rúsia. Autoridade Aeroportu Ngurah Rai Bali, Indonézia, informa katak sira detein ona pasajeiru ida ho nasionalidade Rúsia, tanba tenta atu hatama orang-utan iha mala laran hodi lori ba Rúsia. Pada tanggal 22 Maret 2019, sekitar pukul 23 malam, itu petugas security airport Bandara Ngurah Rai itu melakukan penangkapan terhadap penumpang yang membawa koper, dan ternyata setelah melalui X-ray itu diketahui bahwa itu ternyata orang hutan. Saat ditemukan tadi malam, itu orang hutan masih tertidur. Saya tidak tahu apakah dia dibius atau dikasih obat. Namun belakangan saya tahu bahwa ternyata di dalam koper itu ternyata ada sejumlah pil CTM. yang biasa digunakan untuk obat tidur begitu. Maske nune'e, veterinária iha Parke Safari Bali hateten, sira seidauk identifika tipu orangutan ne'ebé pertense ba Sumatra ka husi Kalimantan, maibé sira sei halo tratamentu ba animál selvajen ne'e antes husik fali ba ai-laran. Kalau untuk orangutan saat selesai karantina akan tetap dijaga, akan tetap dirawat di Bali Safari, karena kalau akan dilepasliarkan kita harus mengikuti prosedur dari BKSDA. Untuk saat ini kami belum bisa menentukan jenis orangutan Sumatera atau Kalimantan karena saat ini orangutan masih kecil, umurnya sekitar 2 tahun. Nanti kita akan lihat perkembangan selanjutnya, dia akan mengarah ke orangutan jenis apa. Jenis kelaminnya ini adalah jantan. Sidadaun Rúsia ho naran Zhestkov Andrei iha posibilidade sei simu pena prizaun tinan 5 no multa dolar 7000 tanba viola lei protesaun animál selvajen. Polísia Indonézia detein ema na'in-sia tanba deskonfia nu'udar trafikante ilegál ba animál fuik. Polísia Surabaya, Indonézia detein ona ema na'in-sia ne'ebé deskonfia halo tráfiku ilegál ba animál selvajen hanesan komodo, lagartus, manu fuik no busa fuik. Detidu hirak ne'e deskonfia kasa animál fuik atu halo ai-moruk tradisionál. Xefe Polísia Java Orientál ba Krime Espesiál hateten, antes ne'e detidu hirak ne'e fa'an ona komodo 41, ne'ebé kada animál ida ho valór dolar amerikanu 35.000. Dan dari penindakan ini kita menemukan empat binatang komodo. Dari empat komodo ini dan kami kembangkan dari hasil pengembangan, baik dari data digital maupun komunikasi, kami melakukan penindakan juga di wilayah Jawa Tengah, tepatnya di Semarang, dan kami telah melakukan penangkapan dan bahkan melakukan penahanan terhadap tersangka-tersangka yang terlibat di dalam bisnis jaringan binatang-binatang yang dilindungi. Bukti tadi telah disampaikan salah satu daripada paspor, salah satu bukti bahwa yang bersangkutan terhubung dengan jaringan internasional, di mana untuk komodo ini hasil penyelidikan dan data yang kita dapatkan dan nantinya kita masih menunggu data hasil forensik daripada labfor, patut diduga kurang lebih, bahkan lebih dari 41 komodo yang telah keluar. Iha fatin hanesan, xefe Ajénsia Prezervasaun Animál Selvajen Indonézia hateten, akuzadu hirak ne'e sei selu multa dolar 56.000. Yang lebih penting lagi, peredaran ini bukan hanya spesimen hidupnya, tetapi juga genetiknya. Apabila genetiknya ini dipakai untuk medical industry di luar negeri, berlipat ganda, tidak hanya 500 juta hasilnya. Ketika itu menjadi obat-obatan, produk dari medical industry di luar negeri. Lei Indonézia determina pena prizaun tinan 10 no multa ba tráfiku animál. Maske lei tráfiku animál vinkuladu iha territóriu Indonézia, maibé sei iha nafatin tráfiku animál. Papa Francisco reza ba diálogu pasífiku iha Nicarágua, atu nune'e governu ho opozisaun bele solusiona krize polítika ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Xefe Igreja Katólika Mundiál, Papa Francisco hateten, nia orasaun sei akompaña no enkoraja governu no líder opozisaun Nicarágua atu solusiona krize polítika ne'ebé nasaun ne'e enfrenta liuhusi dalan diálogu pasífiku. Santu Padre halo apelu ne'e bainhira prezide misa semanál ho sarani rihun resin iha Prasa São Pedro, Vatikanu. Cari fratelli e sorelle. Maun-alin no feton doben sira, dezde loron 27 fulan Fevereiru, imi realiza negosiasaun importante iha Nicarágua, hodi rezolve krize sosiopolítika ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Ha'u akompaña hela ho orasaun no enkoraja parte hotu atu bele hetan solusaun pasífika ne'ebé di'ak ba ema hotu. Una soluzione pacifica per il bene di tutti. Nicarágua enfrenta krize polítika dezde tinan kotuk hafoin Prezidente Daniel Ortega tenta reforma previdénsia sosiál iha fulan Abríl tinan 2018, hodi hamosu protestu boot iha nasaun ne'e. Kaos ne'e koloka nasaun kiak iha Amérika Sentrál ne'e tama iha resesaun. Nune'e iha loron 27 fulan Fevereiru, governu ho líder opozisaun inisia negosiasaun hodi hakotu krize nasionál ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Xile no Brazíl fortalese relasionamentu bilaterál no impulsiona lasu komersiál liuhusi asinatura akordu komérsiu livre. Prezidente Brazíl Jair Bolsonaro ho nia omólogu Sebastián Piñera realiza reuniaun ida iha Santiago, kapitál Xile, hodi hametin kooperasaun bilaterál no impulsiona lasu komersiál liuhusi asinatura akordu komérsiu livre iha Palásiu La Moneda, Xile. Hafoin serimónia, Prezidente Brazíl Jair Bolsonaro hateten, liuhusi kooperasaun bilaterál ne'e hodi responde ba Estadus Unidus ne'ebé preokupa ho ideolojia polítika ne'ebé akontese iha Amérika Latina. Naquela situação dos mineiros. Mas há uma preocupação do presidente americano com todos nós aqui. Não apenas o Brasil ou a Venezuela, com todos nós. Até porque o que nós estamos assistindo na América do Sul nos últimos anos é o descolamento da questão ideológica. Iha fatin hanesan, Prezidente Xile Sebastián Piñera hateten, liuhusi kooperasaun ne'e bele loke dalan ba Venezuela atu hola parte iha Prosur, nu'udar grupu polítiku foun ne'ebé harii husi Prezidente Arjentina, Brazíl, Kolómbia, Xile, Ekuadór, Paraguai no Peru, ho objetivu atu rezolve problema rejionál. Esperamos que muy pronto Venezuela pueda incorporarse a Prosur. Ami hein katak Venezuela bele tama lalais ba Prosur. Iha loron ne'ebé povu Venezuela konsege halakon ditadura opresiva ne'ebé la respeita ba liberdade, prinsípiu demokrátiku no direitus umanus. Estou muito feliz por essa passagem. Bloku Prosur ne'e harii hafoin bloku anteriór UNASUL ne'ebé la foti medida kontra Venezuela ne'ebé enfrenta hela krize polítika. UNASUL harii iha tinan 2008, bainhira populizmu eskerdista advokasia husi antesesór Nicolás Maduro, Hugo Chávez, ne'ebé influensiadu iha Amérika do Sul. Maibé iha tinan hirak ikus ne'e, bloku UNASUL paralizadu hafoin governu foun ne'ebé lidera husi sentru-direita. Papa Francisco aseita pedidu rezignasaun husi Arsebispu Santiago Xile, Kardeál Ricardo Ezzati, tanba komete abuzu seksuál. Santu Padre Papa Francisco aseita ona renúnsia ne'ebé hato'o husi Kardeál Ricardo Ezzati nu'udar Arsebispu iha Santiago no altu membru Igreja Katólika iha Xile, tanba envolve iha eskándalu abuzu seksuál ne'ebé akontese iha Xile. Komunikadu ida husi Vatikanu iha loron 23 fulan ne'e hateten, Papa nomeia ona Bispu Celestino Aós Braco nu'udar administradór apostóliku interinu atu dirije Arkidioseze Santiago hodi hein nomeasaun arsebispu foun hodi troka Ezzati. Ezzati ho tinan 77 enfrenta akuzasaun barak, inklui kazu balun ne'ebé iha relasaun ho eis-asesór ba Arsebispu Santiago, Oscar Muñoz, ne'ebé tuir hela prosesu julgamentu tanba akuzasaun abuzu seksuál no estupru ba labarik na'in-lima. Maibé Arsebispu Ricardo Ezzati nega transgresaun, nune'e iha fulan Outubru tinan kotuk, juís estaduál konvoka interrogatóriu kona-ba alegasaun abuzu seksuál, maibé arsebispu uza nia direitu silénsiu hodi la responde ba akuzasaun ne'e. Demisaun ne'e konsidera nu'udar bispu ba dala ualu ne'ebé deside hodi husik hela nia kargu, dezde bispu na'in 34 husi nasaun ne'e hato'o pedidu demisaun jerál hafoin iha fulan Maiu tinan kotuk, Papa Francisco realiza reuniaun emerjénsia ho bispu sira hodi diskute kona-ba abuzu seksuál ne'ebé akontese iha igreja. Tribunál Apelasaun Xile deside no husu Igreja Katólika tenke selu indemnizasaun ba vítima na'in-tolu husi kazu abuzu seksuál ne'ebé envolve husi eis-pároku Santiago Fernando Karadima. Tribunál Rekursu Xile hasai ona desizaun hodi husu ba Igreja Katólika fó kompensasaun ba vítima kazu abuzu seksuál na'in-tolu ne'ebé envolve husi eis-pároku Santiago Fernando Karadima. Desizaun unánime ne'e tribunál rekere ba Igreja Katólika selu dolar amerikanu 146.000 ba kada vítima na'in-tolu ne'ebé kompostu husi João Carlos Cruz, José Andrés Murillo no James Hamilton. James Hamilton no José Murillo ne'ebé konsidera nu'udar vítima abuzu seksuál husi eis-pároku Karadima sente satisfás ho desizaun ne'e, tanba konsidera hanesan naroman ida ba vítima abuzu seksuál hotu iha mundu, hodi ezije justisa ba igreja. Es un hecho importante, no solo por nosotros. Ida-ne'e faktus importante la'ós de'it mai ami, maibé ba vítima abuzu millaun resin ne'ebé komete husi padre no relijiozu sira. Vítima hirak ne'e sofre tanba falta justisa, revitalizasaun, abandonadu totál, solidaun no traisaun. Aleinde ne'e, falta kuidadu no akompañamentu. La absoluta soledad y la traición a su compromiso original de cuidado y acompañamiento. Queremos agradecer también las voces de... Bueno, si bien no es un motivo de alegría, sí estamos conformes. Maske ida-ne'e la'ós razaun ba felisidade, sin, ami sente satisfeitu. Tinan 20 resin ona ami buka justisa no reparasaun, tanba ami hatene katak justisa mak dalan únika hodi garante katak tipu krime ne'e sei la akontese tan no sira sei la eskapa husi kastigu. Garantizar que este tipo de crímenes no vuelvan a ocurrir y, si ocurren, que no queden impunes. Relasiona ho desizaun ne'e, Gabinete Arsebispu Santiago hateten, Igreja Katólika sei la halo rekursu ba desizaun tribunál, no Igreja rasik rekoñese komete duni erru. El Arzobispado de Santiago manifiesta su conformidad con el fallo de Arsebispu Santiago aseita ho desizaun ne'ebé fó sai husi Tribunál Apelasaun Santiago no fiar katak sentensa ne'e kontribui ba prosesu reparasaun ba vítima Fernando Karadima. Desizaun ne'e hanesan pasu importante ida iha prosesu rekuperasaun. Aleinde ne'e, ba estabelesimentu justisa no konfiansa iha ami-nia Igreja Santiago, tanba aponta diretamente ba erru ne'ebé ami hetan iha kazu ne'e. Porque apunta directamente a las falencias que tuvimos en este caso. Ida-ne'e hanesan desizaun dahuluk ne'ebé Tribunál Xile foti hodi ezije Igreja Katólika selu indenizasaun relasiona ho eskándalu abuzu seksuál ne'ebé akontese iha tinan kotuk, hodi lori Papa Francisco husu deskulpa ba sarani hotu iha mundu tomak. Kazu ne'e mós sei loke dalan ba vítima abuzu seksuál iha Amérika Latina no nasaun hotu iha mundu, hodi ezije indemnizasaun monetária husi Igreja Katólika. Investigadores Xile analiza ona akuzasaun abuzu seksuál hamutuk 120, no deskobre katak iha funsionáriu igreja hamutuk 167 mak envolve iha kazu refere. Relasiona ho kazu ne'e, eis-pároku Santiago Fernando Karadima, ho tinan 88, nega akuzasaun ne'ebé hateten nia halo abuzu seksualmente ba reklamantes tanba seidauk julga husi autoridade sivíl Xile. Maske nune'e, tuir rezultadu investigasaun ne'ebé halo husi Vatikanu iha tinan 2011 hateten, Karadima komete duni abuzu seksuál. Nune'e iha tinan kotuk Papa deside espulsu Karadima husi kargu. Musulmanu no povu Nova Zelándia kuaze 1000 hala'o protestu kontra islamofobia no rasizmu. Asaun protestu ne'e hala'o iha sidade Auckland, Nova Zelándia, iha loron 24 fulan Marsu tinan ne'e, hodi kondena tiroteiu ne'ebé akontese iha loron 15 fulan Marsu tinan ne'e, iha meskita rua iha Christchurch, hodi rezulta ema 50 mate. Manifestante hateten, asaun ne'e la'ós haree ba rasa no relijiaun, maibé hodi hatudu domin ba malu. Kontra rasizmu, hanesan hatudu ita-nia domin ba ema hirak ne'ebé lakon vida ba ida-ne'e. I'm not here because of my race. Ha'u mai iha ne'e ho ha'u-nia amigu, no ha'u hakarak fahe ha'u-nia domin. No ha'u hadomi ha'u-nia nasaun, no ha'u hakarak sai fatin ne'ebé seguru ba ema hotu. Partisipante lori kartazes ne'ebé hakerek ho liafuan Migrant Life Matter, ka vida migrante importante, no hadomi Aotearoa no ódiu rasizmu. Maioria vítima husi tiroteiu ne'e nu'udar migrante ne'ebé mai husi Pakistaun, Índia, Malázia, Indonézia, Turkia, Somália, inklui Afeganistaun no Bangladesh. Relasiona ho masakre ne'e, Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern hateten, iha loron 29 fulan Marsu tinan ne'e, Servisu Memoriál Nasionál sei realiza serimónia nasionál hodi fó omenajen ba vítima. Australianu ho neozelandeza realiza serimónia kulturál hodi fó omenajen no armoniza unidade ba vítima tiroteiu meskita Christchurch. Selebrasaun rituál tradisionál ne'ebé hala'o iha loron 24 fulan ne'e iha Sydney, Austrália, hodi armoniza unidade vítima husi tiroteiu iha meskita rua iha Christchurch, Nova Zelándia. Iha serimónia kulturál ne'e partisipante hateten, ema hotu-hotu tenke hamutuk no sai ida de'it. You know, we are you Ita-boot sira hatene katak ami mak imi-nian no imi mak ami-nian. Tanba ne'e, mai ita hela hamutuk ho ita-boot sira no ita hotu sei hela hamutuk no sai ida de'it. We all stand together as one. Kombinasaun kultura nasaun rua ne'e halo husi indíjena australianu no maioria Nova Zelándia hodi toka múzika no dansa tradisionál atu hanoin hikas ema na'in 50 ne'ebé mate iha masakre ne'e. Maioria vítima husi tiroteiu ne'e nu'udar migrante ne'ebé mai husi Médiu Oriente, inklui nasaun sira seluk. Ho trajédia ne'e reflete naroman ba komunidade islámiku iha mundu tomak. Primeira-Ministra Nova Zelándia, Jacinda Ardern, deskreve tiroteiu ne'e hanesan atake terrorista. Tiroteiu ne'e akontese iha meskita Deans Avenue no meskita Lygon Avenue iha loron 15 fulan ne'e, rezulta ema na'in 50 mate no na'in 40 hetan kanek. Governu Brazíl lansa planu nasionál hodi kombate lixu oseániku iha sidade kosteira Santos. Governu brazileiru iha loron 22 fulan Marsu tinan ne'e lansa ona planu nasionál hodi kombate lixu oseániku iha sidade kosteira de Santos. Iha imajen ne'e hatudu voluntáriu rekolla lixu ne'ebé naklekar iha solu ekosistema litoráneu, tanba lixu ne'e bele prejudika ekosistema. A gente tá tentando fazer a nossa parte aqui, é tirar esse lixo daqui, porque ele se acumulou aqui e ele prejudica os ecossistemas que estão aqui presentes e a população aqui ao redor. Iha sorin seluk, Ministru Meiu Ambiente Brazíl, Ricardo Salles, informa katak Governu Federál Brazíl aloka ona dolar millaun 280 hodi kombate lixu oseániku. Nós temos recursos da ordem de 40 milhões já disponibilizados para os programas de monitoramento da qualidade, para o rastreamento do resíduo, né, do lixo que tá no mar, e medidas de combate, desde ecobarreiras, medidas de conscientização, medidas até de monitoramento do ponto de vista municipal, que é nas cidades que estão os problemas. Iha tasi ibun refere, komunidade enxe lixu ba eskultura tubarão-baleia hanesan kampaña ida hodi atrai ema hotu nia atensaun hodi kombate lixu oseániku. Atividade ne'e realiza korresponde ho komemorasaun Loron Mundiál Bee husi Nasoins Unidas. Rúsia akuza Estadus Unidus Amérika provoka tensaun polítika relasiona ho aviaun funu Washington ne'ebé halo patrulla besik ba fronteira Rúsia iha tasi Báltiku. Kremlin hato'o lia hirak ne'e relasiona ho voo bombardeiru estratéjiku norte-amerikanu ho marka B-52 ne'ebé semo besik área fronteira Rúsia hodi kria tensaun iha rejiaun refere. Portavós Rúsia hateten asaun ne'ebé Estadus Unidus hatudu la reflete ba atmosfera seguransa no estabilidade. В целом, я, наверное, ограничусь только тем, Em jerál, ha'u sei limita an hodi hateten de'it katak asaun Estadus Unidus Amérika la lori fortalesimentu ba atmosfera seguransa no estabilidade iha rejiaun ne'ebé diretamente fronteira ho Rúsia. Pelu kontráriu, sira kria tensaun adisionál. Вызывает дополнительное напряжение. Antes ne'e, Ministru Defeza Rúsia hateten Kremlin organiza hela aviaun funu hodi intersepta bombardeiru estratéjiku Estadus Unidus Amérika B-52 ne'ebé hahú semo ba fronteira Rúsia. Kámara Deputadu Estadus Unidus Amérika la konsege anula vetu husi Prezidente Donald Trump kona-ba disputa konstrusaun muru iha fronteira ho Méxiku. Kámara Deputadu Estadus Unidus la konsege anula vetu dahuluk husi Prezidente Donald Trump ne'ebé nia deklara iha fulan kotuk hodi harii muru iha fronteira ho Méxiku. Demokrata ne'ebé kontrola Kámara Deputadu la atrai apoiu sufisiente husi Republikanu hodi hetan votus maioria dois terços atu anula vetu ne'e, tanba Republikanu vota kontra 248 no a favór 181. Hafoin votasaun, oradora Kámara Deputadu hateten, maske órgaun lejizlativu diskorda ho ezekutivu, maibé Kámara Deputadu sei halo intervensaun bainhira desizaun ne'e viola Konstituisaun. So we don't take this vote here. Entaun, ohin ami la konsidera eleisaun ne'e fasil. Maske podér lejizlativu diskorda ho ezekutivu, ami respeita kargu ne'ebé okupa husi prezidente, no nia iha direitu hodi veta lei ne'e. Maibé bainhira desizaun ne'e viola Konstituisaun, entaun ne'e tenke interrompe. Then that must be stopped. Iha fatin hanesan, Senadu Republikanu apoiu Trump nia desizaun tanba asaun ne'e atu garante seguransa ba povu atu moris hakmatek. I've been on the Homeland Security Committee since it was established. Ha'u iha Komité Seguransa Interna dezde estabelesimentu komité eleitu, hafoin loron 11 fulan Setembru. Iha istória komité, la iha disputa partidária kona-ba nesesidade atu harii barreira to'o Donald Trump eleitu ba prezidente. No agora sai hanesan kestaun tóksika. Ha'u aseita ho asaun husi Prezidente Trump hodi mantein seguru ba amerikanu. No ha'u enkoraja kolega sira atu halo asaun hanesan hodi vota kontra esforsu ne'ebé atu substitui veto husi prezidente. Ha'u agradese ba membru ranking no ha'u produzu fila fali. Vote against the effort to override the president's veto. I thank the ranking member and I yield back. Ho rezultadu ne'e, Trump sei kontinua buka kontas federál hodi halibur osan ne'ebé sei diresiona ba projetu konstrusaun muru iha fronteira Méxiku. Enkuantu batalla kona-ba deklarasaun emerjénsia husi prezidente sei konsentra tribunál ne'ebé mai ho dezafiu legál oioin. Povu indíjena Costa Rica realiza marsa hodi ezije justisa relasiona ho kazu asasinatu ba ativista indíjena ne'ebé deskonfia halo husi ema deskoñesidu. Sidadaun Costa Rica atus resin hala'o marsa ba justisa iha San José, hafoin atakante deskoñesidu oho ativista koñesidu kostarikeñus ida ne'ebé defende rai ba indíjena Bribri no nasaun Amérika Sentrál. Que este asesinato tiene repercusiones en tanto fueron Asasinatu ida-ne'e iha efeitu, iha ema balu nia hakotu. Aleinde ne'e, Estadu iha nia responsabilidade. Iha mandatu Tribunál Interamerikanu ba Direitus Umanus, iha mós lejizlasaun nasionál no internasionál ne'ebé proteje direitu povu indíjena, proteje seguransa ema rai-na'in iha Salitre hanesan mate ne'e. La seguridad de los compañeros indígenas en Salitre y que aun así se dio este asesinato. Sergio Rosas iha nia uma iha territóriu indíjena Salitre, kuaze kilómetru 200 ba súl kapitál San José, bainhira atake ne'e akontese iha loron 15 fulan ne'e, informa gabinete Prezidente Carlos Alvarado liuhusi komunikadu hanaran akontesimentu ne'e hanesan morte lamentavel. Costa Rica iha territóriu 24 indíjena abituadu husi grupu étniku ualu, okupasaun no invazaun husi rai fazendeiru ne'ebé kauza husi konflitu dezde dékada 1960. Rosas sobrevive husi tentativa asasinatu anteriór iha tinan 2015, Korte Interamerikana ba Direitus Umanus ordena katak governu sei fornese protesaun ba povu Bribri no Teribe no argumenta katak sira iha hela risku tanba kauza husi asaun tomada rekuperasaun rai. Liuhusi komunikadu ida, Ombudsman husi Costa Rica hateten, Rosas husu liuliu protesaun polisiál iha semana kotuk hafoin nia membru seluk husi nia organizasaun hateten katak sira hetan ona oho husi bale ho koneksaun ho rekuperasaun husi fazenda rai Bribri. Salitre moris iha konflitu rai husi jerasaun ho ativista husi Bribri ne'ebé tenta atu remove agrikultór sira ne'ebé la'ós rai-na'in husi rai ne'e iha tinan hirak ikus ne'e. Lei indíjena Costa Rica iha tinan 1979 bandu fa'an rai moris-fatin, maibé ladún klaru kona-ba saida mak atu halo iha kazu nia laran, iha ne'ebé rai rezerva ema seluk mak kuda tiha ona ai-han. Labarik mane ida tinan 8 husi Yemen sofre matan-sorin aat kauza husi funu sivíl ne'ebé akontese iha nasaun ne'e durante tinan haat. Atake aéreu ne'ebé akontese iha Yemen husi koalizasaun lidera husi sauditas rezulta labarik na'in 217 hetan kanek, inklui labarik mane ida naran Waled ho idade tinan 8, hetan sofre iha matan bainhira aviaun lansa bomba, segundu ONG internasionál Save the Children. Save the Children hateten, Waled ho nia naran ne'e muda husi organizasaun atu proteje nia privasidade, nia iha segunda série bainhira matan aat husi atake aéreu. Impaktu ne'e halo Waled monu ba rai, tanba anin esplozaun ne'ebé maka'as halo nia matan taka metin ho eskombrus esplozaun. أنا كنت في جولة عصر. Lokraik ona, bainhira aviaun hatun bomba, entaun ha'u dezmaia tiha, no sira tula ha'u iha ambulánsia no lori ba ospitál. فأسعفوني المستشفى. Laila mak inan husi Waled, ne'e nia naran mós muda, informa husi ONG katak, Iha momentu ne'ebá Waled halimar hela iha dalan ho labarik grupu ida, derrepente atake ne'e mosu. Ho kapasidade ne'ebé la sufisiente ba Laila atu selu sirurjia hodi opera Waled nia matan, Save the Children liuhusi komunikadu ida iha imprensa katak intervein hodi ajuda família hodi selu operasaun matan ba daruak ne'ebé Waled presiza tebes ba nia vizaun ho operasaun nesesária ba daruak hodi rekupera totál nia matan. Atake aéreu ida iha loron 9 fulan Agostu tinan 2018 atinje ba ônibus ida enkuantu atravesa hela iha merkadu Dahian, sidade norte Saada, hodi hamate labarik na'in 40 no hakanek barak, informa grupu armada Houthi ne'ebé patrulla hela iha provínsia ne'ebá. Liuhusi meiu indignasaun, grupu internasionál ba direitus umanus no autoridade ONU Riyadh kontinua defende atake hanesan asaun militár lejítima ne'ebé mai husi líder Houthis, loron ida hafoin autoriza investigasaun ida husi koalizasaun kona-ba greve ne'e. Konsellu Direitus Umanus Nasoins Unidas kondena Israel relasiona ho protestu sivíl ne'ebé akontese iha Gaza. Konsellu Direitus Umanus ONU kondena Israel tanba uza forsa hodi kontra manifestante sivíl iha Gaza. Fórum Direitus Umanus Internasionál ne'e ezije ba autór violasaun atu hatán iha justisa. Protestu iha fronteira entre Israel no Faixa de Gaza akontese dezde fulan Marsu tinan kotuk, tanba moradór Gaza ezije ba Israel atu hapara ona blokeia iha sidade Gaza, no husu ba Israel atu rekoñese sira-nia direitu hodi fila fali ba rai moris-fatin, tanba família hirak ne'e imigra ba Gaza ho forsadamente dezde soberania Israel funda iha tinan 1948. Fórum Jenebra adota rezolusaun ida kona-ba kontabilidade ne'ebé xefia husi Pakistaun, ne'ebé reprezenta Organizasaun Konferénsia Islámika. Iha votasaun ne'e Estadu membru 23 vota a favór, kontra ualu, abstensaun 15 no auzente ida. Rezolusaun bazeia ba relatóriu investigasaun ONU ne'ebé hateten katak forsa seguransa Israel komete krime kontra umanidade hodi hamate sidadaun Palestina na'in 989, no hakanek ema 6100 resin relasiona ho protestu ne'ebé akontese dezde tinan kotuk. Marxista Arjentina rihun resin hala'o marxa iha kapitál Buenos Aires, hodi fó omenajen ba vítima ne'ebé lakon iha períodu golpe Estadu tinan 1976. Sidadaun Arjentina rihun resin realiza marxa iha sentru Buenos Aires iha loron 24 fulan ne'e, hodi komemora aniversáriu ditadura militár ba dala 42 ne'ebé koñesida ho naran Gerra Suja. Marxista lori imajen husi vítima hirak ne'ebé lakon iha períodu militár, hodi husu justisa ba vítima no kompromete katak sei la haluha vítima hirak ne'ebé lakon iha masakre ne'ebé akontese iha tinan 42 liubá. Manifestante espresa sentimentu triste maibé apresia vítima dezaparesida sira iha luta ba direitu sidadaun Arjentina. Que fueron chupados. Ha'u lembra amigu no kolega sira ne'ebé lakon, no ida-ne'e halo ha'u sente triste no hakanek tebes ha'u-nia laran. Me hace mucho daño. Y también me trae mucho orgullo saber Verdade, ne'e halo ha'u sente triste tebes, no mós halo ha'u orgullu ho kamarada sira-nia luta ba direitu sidadaun sira-nian iha tempu ne'ebá no ba futuru. De ese momento y los del futuro. Dezde tinan 2005, Arjentina konsidera loron 24 fulan Marsu nu'udar loron feriadu nasionál, hafoin grupu direitus umanus ezije justisa ba ema kuaze 30.000 ne'ebé lakon durante golpe Estadu ne'e. Junta Militár Arjentina asume podér iha loron 24 fulan Marsu tinan 1976, liuhusi golpe Estadu sein sange, hodi hadau podér husi eskerdista tanba inspira husi Ernesto Che Guevara ne'ebé hamosu Revolusaun Kubana iha tinan 1959. Prezidente Bolívia Evo Morales hateten, Tribunál Internasionál rekoñese Bolívia nu'udar nasaun ne'ebé moris ho tasi. Xefe Estadu Morales hato'o lia hirak ne'e hafoin selebra Loron Nasionál Tasi iha loron 23 fulan Marsu tinan ne'e iha La Paz, Bolívia. Morales halo deklarasaun ne'e hodi responde ba desizaun juís Tribunál Internasionál kona-ba disputa territoriál entre Bolívia ho Xile. Iha tinan kotuk, Tribunál Internasionál determina katak Bolívia nu'udar nasaun sein litorál, tanba ne'e labele obriga Xile hodi negosia konsesaun asesu soberanu ba Oseanu Pasífiku. El reencuentro con el mar. Ba Bolívia, reenkontru ho tasi sei signifika katak alkansa nia independénsia daruak ba nia dezenvolvimentu, komérsiu internasionál, no nia projesaun ka estende marítima mundiál. Marítima mundial. Xefe Estadu ne'e mós akresenta katak ida-ne'e foin ba dahuluk Tribunál Internasionál rekoñese Bolívia hanesan nasaun ne'ebé moris ho tasi. Es la primera vez que una corte mundial Ida-ne'e foin ba dahuluk Tribunál Internasionál rekoñese espresamente katak Bolívia hanesan nasaun ne'ebé moris ho tasi, no ida-ne'e lidera husi invazaun militár. Tanba ne'e, tau iha finál tradisionál negasaun husi istoriadór Xile ne'ebé hakarak altera no subar invazaun ne'ebé promovida husi interese transnasionál. Faktu katak Tribunál Justisa Internasionál rekoñese ezisténsia istória naruk husi enkontru diplomátiku no polítiku entre Bolívia no Xile atu rezolve situasaun enklausuramentu husi boa-fé no vontade, no tenke kontinua interkámbiu diplomátiku. Esta invasión promovida por intereses transnacionales. Hafoin funu pasífiku termina, Bolívia entrega ona nia liña kosteira antiga ba Xile, liuhusi tratadu ne'ebé asina iha tinan 1904. Viziñus andinus halo ona diskusaun hodi mantein konversa okazionál hodi asesu ba tasi Bolívia, maibé juís internasionál hateten, ida-ne'e la kria obrigasaun ba Xile hodi halo negosiasaun. Atualmente, Xile permite Bolívia bele asesu livre ba Portu Arica, besik fronteira norte ho Peru. Maibé, Bolívia hakarak iha korredór rasik atu nune'e bele dezenvolve liña ferroviária no portu liuhusi nia kontrolu rasik. Nune'e, iha tinan 2014, Morales hapara diskusaun ne'e, tanba konsidera la iha rezultadu hodi buka baze legál atu reforsa nia kazu. Prezidente xinés Xi Jinping realiza reuniaun diplomátika ho nia amigu Prezidente Itália iha Roma. Iha sorumutu ne'e, Xi husu ba nia parseiru atu kontribui ba setór kulturál no emprezariál hodi hametin kooperasaun bilaterál. Prezidente xinés Xi Jinping husu ba emprezáriu no sírkulu kulturál Xina no Itália atu kontribui ba sabedoria atu nune'e bele fortalese kooperasaun entre nasaun rua refere. Xi halo komentáriu ne'e bainhira realiza reuniaun ho nia amigu italianu Sergio Mattarella no mós reprezentante Komité Emprezariál Xina-Itália, liuhusi terseiru no mekanizmu kooperasaun kulturál Xina-Itália iha Roma. Iha biban ne'e, Xi fó parabéns ba konvokasaun simultánea husi reuniaun inkonstitusionál tolu no mós agradese ba setór komersiál no kulturál xineza no italiana ne'ebé halo esforsu no kontribuisaun hodi promove kooperasaun ekonómika no komérsiu bilaterál no mellora amizade entre Xina Itália. Prezidente xinés informa ba reprezentante sira iha sorumutu ne'e katak, liuhusi koñesimentu ne'ebé iha, hein katak bele kontribui no dezenvolve kooperasaun bilaterál, no mós kria kontribuisaun foun atu impulsiona konektividade Xina-Europa, ne'ebé sei sai hanesan sentru dezenvolvimentu globál no prosperidade. Xi akresenta katak, Xina ho Itália kompartilla rikeza istórika no esforsu hodi haboot tradisaun kulturál ne'ebé nasaun rua ne'e estabelese hanesan baze hodi alkansa entendimentu mútuu no kria amizade duradoura. Aleinde ne'e, Xina Itália desfruta baze polítika ne'ebé sólida iha interkámbiu bilaterál no kooperasaun atu bele kompartilla interese no preokupasaun prinsipál ba malu. Iha sorin seluk, Prezidente Itália Sergio Mattarella informa katak Itália ho Xina nu'udar nasaun ne'ebé mai husi sivilizasaun antiga, tanba relasaun diplomátika ne'e forma husi abut ne'ebé forte to'o agora. Governu rai rua ne'e servisu hamutuk hodi hasa'e kooperasaun ekonómika liuhusi nivel foun hodi espande inisiativa faixa no estrada. Iha tinan oin sei marka aniversáriu estabelesimentu lasu diplomátiku Xina-Itália ba dala 50. Tanba ne'e sei realiza serimónia kulturál no turizmu anuál hodi buka oportunidade kooperasaun iha área oioin. Profesores rihun 10 resin iha Marrocos halo protestu hodi ezije mudansa kontratu. Profesores rihun 10 resin halo protestu iha edifísiu Ministériu Edukasaun to'o Parlamentu oin, hodi ezije kontratu permanente, atu nune'e bele hetan benefísiu funsionalizmu públiku, no mós bele reforma ho dignu. هو أن هذه الوزارة أو هذه الأكاديمية لا تحترم البنود ولا تحترم Ministériu Edukasaun la kumpre kontratu no lei ne'ebé vinkulativu. Por ezemplu, se profesór ida moras, nia kontratu paradu kedas, sein informa ba nia no sei la hetan kompensasaun. Umanidade no dignidade saida mak sira ko'alia ne'e? بدون إشعار وبدون تعويض. بالله عليك، عن أي حق نتحدث هنا؟ عن أي كرامة نتحدث؟ Protestu ne'e organiza husi partidu eskerdista opozisaun, sindikatus prinsipais, organizasaun sosiedade sivíl no estudante universitáriu dura ona semana tolu, maibé to'o agora seidauk iha solusaun entre governu ho profesores. Autoridade Saúde Mosambike konfirma populasaun barak pozitivu kólera no diarreia kauza husi siklone Idai ne'ebé akontese iha semana kotuk. Autoridade Saúde Mosambike informa katak hafoin siklone Idai ne'ebé akontese iha faixa Súl Áfrika, hamosu kazu kólera lima ne'ebé konfirmadu pozitivu no populasaun kuaze rihun tolu sofre diarreia. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Saúde Mosambike, Hussein Isse, iha sidade afetada siklone Idai, Beira, Mosambike. Of course, of course, we'll spread just a moment. We'll spread. Ami iha kazu lima ne'ebé konfirmadu no tuir teste ema sira-ne'e pozitivu ba kólera. Klaru katak sei espalla, tanba ita hatene katak kólera ne'e hanesan situasaun epidémika. Bainhira ita-boot hetan kazu hanesan ne'e, tenke hein katak sei mosu tan kazu hanesan ne'e iha komunidade. Portantu, profisionál saúde sira iha ona komunidade nia leet hodi servisu iha komunidade hodi prevene sira husi propagasaun kólera. Aleinde ne'e, ami organiza mós fatin ida hodi admite pasiente sira, no mós kria kondisaun di'ak ba sira, no mós ema sira-ne'e tenke halo tratamentu. Kuaze ema 100 no tuir estimasaun kuaze ema 200 mak ohin loron sofre diarreia. Ho nune'e mak daudaun ne'e ekipa tomak iha ona kampu hodi servisu prepara moradór lokál sira hodi ajuda pasiente sira iha Macurungo. We have place where people should go to be treated. Atualmente, traballadores saúde Mosambike halo hela esforsu hodi luta kontra kazu diarreia akuoza aguda. Governu Mosambike mós organiza hela sentru tratamentu ba moras kólera iha Ospitál Beira. Aleinde ne'e, Organizasaun Saúde Mundiál distribui ona doses de vasina orál rihun 900 hodi kombate moras kólera iha área afetada. Siklone Idai ne'ebé akontese iha Mosambike iha loron 14 fulan Marsu tinan ne'e, hamate ema kuaze 458. Enkuantu totál númeru mortál iha Mosambike, Zimbábue no Malawi hamutuk 700. Tempestade boot iha Peru, Iraun no Nova Zelándia durante semana ne'e hamate ema na'in 70 resin no ema na'in 200 kanek. Rejiaun balun iha Amazónia, Peru, sofre ba inundasaun hafoin udan boot ne'ebé akontese iha rejiaun tomak. Informasaun ne'ebé média lokál relata hatudu katak komunidade afetada husi inundasaun refere kuaze rihun 13 no kuaze ema na'in 51 mate iha área sira hanesan Iquitos, Huánuco no Oxapampa. Iha zona rurál Iquitos, estudante sira prezu hela obrigadu tenke uza balde hodi navega tuir dalan ne'ebé nalihun ho bee. Rezidente lokál Guilherme Amasi foin haktuir, família sira la iha opsaun seluk hodi transporta oan sira ba eskola. Iha inísiu fulan ne'e, autoridade Peru deklara estadu emerjénsia iha kapitál Lima, kona-ba inundasaun ne'ebé invade kuaze distritu 650 liu iha país refere. Iha sorin seluk, iha Nova Zelándia, imajen dramátika hatudu katak mosu tráfegu ida husi tempestade hodi hamonu ponte boot ida iha estrada boot iha kosta oeste Nova Zelándia. Enkuantu enxentes iha Iraun kontinua espalla ba provínsia barak no autoridade sira alerta katak iha posibilidade inundasaun sei afeta ba kapitál Tehran no mós parte súl ne'ebé riku ho petróleu. Prezidente Iraun Hassan Rouhani promete sei neutraliza finansiamentu hotu ne'ebé lakon no husu ba Forsa Armada sira atu ajuda área hirak ne'ebé inundada. Autoridade iha Iraun relata katak tempestade ne'e rezulta kuaze ema na'in 23 mate no na'in 200 kanek. Imajen ne'ebé hatudu iha mídia sosiál katak transporte públiku no privadu prezu hotu iha dalan ne'ebé nakonu ho tahu iha distritu sira iha kapitál refere. Oras ne'e daudaun, Iraun komemora hela feriadu Anu Novu de Nowruz, hanesan époka ida ne'ebé halo família hotu tenke halo viajen bá-mai, maibé polísia seguransa apela ba komunidade atu labele halo viajen desnesesária. Relasiona ho inundasaun ne'e, Eskritóriu Nasoins Unidas ba Koordenasaun Asuntus Umanitáriu informa liuhusi komunikadu ida katak sira prontu ona atu oferese ajuda ba Iraun, maibé dezafiu kauzadu husi sansaun unilaterál sei afeta ba resposta ONU no responsabilidade husi ONU atu fornese apoiu apropriadu. Prezidente Estadus Unidus Amérika Donald Trump iha tinan kotuk abandona akordu nukleár iha tinan 2015 entre Iraun ho poténsia mundiál na'in-neen no fó hikas sansaun ba Tehran. Governu Mosambike relata númeru mortál husi siklone Idai no inundasaun aumenta ba na'in 400 resin. Ministru Terras no Meiu Ambiente Mosambike, Celso Correia, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira liuhusi konferénsia imprensa iha loron 24 fulan ne'e iha Beira, Mosambike. Aleinde númeru mortál, ministru ne'e mós akresenta vítima afetada ba siklone Idai no inundasaun refere hamutuk 500.000 resin, no ema 1.000 resin evakua ona ba kampu refujiadu. So we have an update of number of lives that were lost. Ami iha atualizasaun ba númeru vítima hirak ne'ebé mak lakon sira-nia vida, husi na'in 417 aumenta ba na'in 446. Ami mós iha númeru vítima ne'ebé afetada ba dezastre naturál ne'e, hamutuk na'in 531.000. Obviamente, númeru hirak ne'e mak preliminares, bainhira ami hala'o peskiza iha terrenu, ami bele fó sai no halo atualizasaun kona-ba ida-ne'e. No ami hakarak informa de'it katak ema hirak ne'ebé agora asegura hela iha kampu refujiadu hamutuk na'in 110.000. 110,000 people already in the camps. Iha sorin seluk, tuir Eskritóriu Nasoins Unidas ba Koordenasaun Asuntu Umanitária hateten, iha semana oin sei instala tan ospitál boot tolu iha kampu refujiadu. So at the moment we've got what we need. We will launch a financial appeal. Entaun, iha momentu ida-ne'e, ami iha buat ne'ebé ami presiza. Ami sei lansa apelu finanseiru ida, hodi apoiu operasaun no iha novidade barak liután. Ezemplu, ami iha ospitál tolu, tipu rua ne'ebé sei to'o iha oras 48 nia laran. Hirak ne'e hanesan ospitál kampu ho kapasidade boot atu apoiu Ministériu Saúde. Ami iha unidade purifikasaun bee ne'ebé tama, ami iha kuantidade dalan ne'ebé boot no kontinua asesu sai dezafiu sériu. Saida mak ami bele ko'alia katak ami iha ema aumenta barak tan ne'ebé to'o mai iha fatin ne'e. Loroloron odamatan nakloke ba ema hotu. Ami iha asesu ne'ebé di'ak no ami bele entrega ho volume ne'ebé boot no ida-ne'e mak importante iha ne'e. Volume, and that's the important thing here. Siklone Idai akontese iha sidade portuária Beira, ho anin to'o kilómetru 170 kada oras, hafoin atinje mós nasaun viziñu Zimbábue ho Malawi, hodi destrui edifísiu no koloka risku ba vida ema millaun resin. Relasiona ho dezastre naturál refere, aviaun ajuda internasionál kontinua transporta apoiu umanitária ba aeroportu Beira durante domingu loron tomak. Reinu Unidu haruka ona kit abrigu emerjénsia no tenda familiár ba Maputo, kapitál Mosambike, hamutuk 7.500. Tenda ne'ebé oferese husi United Kingdom Aid sei instala iha baze aérea militár ne'ebé lokaliza besik Beira, Mosambike. Tuir informasaun husi Departamentu Dezenvolvimentu Internasionál katak, aviaun ajuda husi Reinu Unidu lori kareta forklift no ekipamentu movimentasaun karga sira seluk atu aselera deskarregamentu ajuda husi aviaun. No oras ne'e daudaun governu Mosambike halo hela esforsu hodi halo rekonstrusaun no suspensaun diseminasaun moras sira hanesan kólera no malária. Siklone Idai no inundasaun akontese iha loron 16 fulan Marsu tinan ne'e iha Mosambike, hodi rezulta ema 446 mate, inklui estraga mós propriedade no fasilidade privadu no públiku. Komunidade afetada husi siklone Idai iha Mosambike hahú simu ajuda umanitária husi empreza lokál, maibé komunidade balun kontinua halerik ba ai-han, tanba seidauk simu ajuda umanitária husi governu, inklui komunidade internasionál. Iha sidade Dondo, Mosambike, komunidade atus resin hahú simu distribuisaun sokorru dahuluk ne'ebé la'ós oferese husi governu ka traballadores umanitárius internasionál, maibé ajuda ne'e oferese husi empreza gazolina lokál, ne'ebé ho kamioneta tula óleu, masin-midar, foos no biskuitus, hodi fó ba komunidade devastada husi siklone refere. Hafoin simu ajuda sira-ne'e, komunidade iha Beira hateten, ida-ne'e bele ona permite atu alimenta sira-nia oan, tanba durante loron 10, sira han de'it ai-tahan ne'ebé hetan iha du'ut laran hodi aguenta moris. Sim, nós estamos a valorizar o ajuda que se encontra aqui. Sim, isso é grande gratidão para nós. Talvez vai nos satisfazer essa ajuda aqui. Porque a maioria das pessoas estão a chorar, estão em choros. Assim estamos satisfeitos com essa ajuda hoje, porque hoje vou comer. Vou comer hoje, porque hei de ver também alguma coisa aqui, para ir ajudar a criança em casa. Tem em casa para dormir e arrasca. Ficamos assim todo momento, toda chuva acabou no nosso corpo assim sentados. Comida não tem, não tem nada, nem milho, mandioca não tem também. Ficamos assim mesmo. Comida arrasca também. Não temos nada, desse solo não sai nada. Como vê, mandioca já está podre, milho esse que nem está secando, já se estragou na machamba. É fome só isso. Maske nune'e, habitantes iha Vila João Sagrado to'o agora seidauk simu ajuda umanitáriu, tanba ne'e sira kontinua hein hela ajuda umanitáriu husi autoridade kompetente. Komunidade haktuir katak, ho situasaun ne'e rezulta ema barak mate hamlaha, tanba la hetan ajuda husi governu, inklui komunidade internasionál. Tristeza para nós, população, que até hoje nós aqui não estamos a comer nas machambas, a comida foi embora e não temos nada nas machambas. E nem dentro de casa também não temos nem roupa, nem esteira, nem cobertórios. Não temos nem panela, nem o quê. Tudo foi embora com água. Porque as águas do rio chegou até aqui nas casas, além de ventania. Foi isso que nós vimos. É isso mesmo. Pessoas aqui, os outros, morreram em cima dos árvores porque não tinha socorro. Que até hoje tem pessoas que estão mortos em cima dos árvores porque não existe nenhum socorro. E é isso. Governo, estamos a esperar aqui só do governo, que mesmo para eles virem nos dizer um algo qualquer. E é isso que nós estamos a ficar aqui. Não podemos abandonar do sítio. E vamos para onde? Nenhum sítio. Maske komunidade kontinua halerik ba ajuda umanitáriu, maibé atualmente nasaun sira hanesan Turkia, Marrocos, Áfrika do Sul, Reinu Unidu, inklui nasaun seluk, hahú distribui ona ajuda ba Mosambike. Siklone Idai ne'ebé akontese iha Mosambike loron 16 fulan Marsu tinan ne'e, rezulta ema 446 mate, tanba ne'e tuir Ministru Terras no Meiu Ambiente, Celso Correia hateten, governu sei halo esforsu hodi rekonstrui sidade, no mós suspensaun diseminasaun moras kólera no malária. Entretantu, tuir Eskritóriu Nasoins Unidas Asuntu Umanitárius hateten, iha semana oin sei instala ospitál boot tolu iha terrenu, hodi fó asisténsia médika ba komunidade devastada. Itália entrega konjuntu relíkias kulturais 796 ba governu xineza. Iha loron 23 fulan Marsu tinan ne'e, governu Itália entrega hikas konjuntu relíkias 769 no obra arte ba governu xineza. Serimónia entrega ne'e testemuña husi Prezidente xinés Xi Jinping no Primeiru-Ministru Itália Giuseppe Conte. L'obiettivo che io con il Ami hein katak retornu relíkias kulturál ne'e bele selebra hanesan festa ida. Atu nune'e ema hotu bele haree buat sira-ne'e. Parte ki'ik balun maka aprezenta iha ne'e. maibé ne'e importante tebes. Maneira di'ak atu proteje mak tenke kombate merkadu relíkias kulturál ilegál. Ita sei koopera atu tranzasaun relíkias kulturál ne'ebé konkistada ilegalmente sei la hetan lukrativas. Bene d'arte che non sia di provenienza legale. Iha tinan 2007, Itália prende lotes relíkias kulturais no obra arte xineza ne'ebé deskonfia lakon iha merkadu lokál iha Itália. Hafoin rona informasaun ne'e, Administrasaun Patrimóniu Kulturál Xineza halo kedas kontaktu ho governu Itália hodi entrega relíkias kulturais ne'e ba Xina. Nune'e iha inísiu tinan 2019, Tribunál Itália deside entrega konjuntu relíkias 796 no obra arte kulturál ba governu Xina. Iha serimónia ne'e, reprezentante Xina ho Itália troka sertifikadu kona-ba retornu relíkias no obra arte kulturál xineza ne'ebé lakon kuaze tinan 20 liubá. Xina no Itália konsidera nu'udar pioneiru Rota de Seda ne'ebé sai hanesan reprezentante sivilizasaun orientál no osidentál. Atualmente Xina ho Itália asina ona dokumentu oioin kona-ba relíkias kulturais, inklui prevensaun kontra na'ok-teen, eskavasaun ilegál, movimentu ilegál, tránzitu no kontrabandu no mós promosaun retornu relíkias kulturais. Lejizladór Reinu Unidu realiza votasaun iha Parlamentu hodi asume kontrolu ba prosesu Brexit. Lejizladór britániku aprova ona alterasaun ida hodi halo mudansa ba regras iha Parlamentu, hodi fó tempu ba adjudikantes atu halo debate no vota ba forma alternativa Brexit. Proposta kona-ba mudansa regras Parlamentu ne'ebé aprezenta husi deputadu Oliver Letwin pasa ho votus a favór 329, kontra 302. Tuir Prezidente Parlamentu Britániku John Bercow katak, deputadu sira vota a favór ba proposta refere atu aseita ba emenda ne'e. Ayes to the right, 329. A favór iha direita ho votus 329, kontra iha eskerda ho votus 302, tanba ne'e sin mak pasa no desblokeia. The ayes have it. Unlock. Lejizladór Reinu Unidu hala'o votasaun ne'e hodi hadau fali kontrolu Brexit husi Primeira-Ministra Theresa May, atu nune'e bele buka dalan alternativa hodi rezolve impase divórsiu ho Uniaun Europeia. Ita kontinua notísia desportiva. Real Madrid no Atlético Madrid sei kompete iha International Champions Cup ne'ebé sei hala'o iha Estadus Unidus. Durante ne'e, klube husi La Liga Espanhol, Real Madrid no Atlético Madrid sempre sai rivalidade hodi kompete iha La Liga no iha Europa. Maibé iha tinan ne'e klube rua husi kapitál España ne'e sei kontinua kompete iha Liga International Champions Cup ba dahuluk iha Estadus Unidus ne'ebé sei realiza iha fulan Jullu. Tuir oráriu ne'ebé publika husi Komisaun International Champions Cup, katak jogu entre klube rua ne'e sei realiza iha loron 26 fulan Jullu iha Stadion MetLife, Nova Jersey. International Champions Cup nu'udar eventu internasionál ne'ebé sei disputa husi klube 12 Estadus Unidus, Europa no Ázia. Eventu ne'e hala'o kada tinan no dala barak partisipa husi klube sira hanesan Manchester United, Tottenham Hotspur, Arsenal, Juventus, AS Roma, AC Milan, Inter Milan, Bayern München, Benfica, Chivas de Guadalajara husi Méxiku. Tenista Roger Federer sei joga kontra Kevin Anderson iha kuarta finál Miami Open. Tenista mundiál Suisa Roger Federer ho fiar an konsege hakat kuarta finál Miami Open hafoin halakon tenista rusu Daniil Medvedev iha Miami, Florida, Estadus Unidus. Iha jogu ne'e Federer manán ho skor 6-4, 6-2. Aleinde ne'e Kevin Anderson mós halakon tenista Austrália Jordan Thompson ho skor 7-5, 7-5. Ho rezultadu ne'e lori Federer ho Anderson hakat ba kuartu finál ne'ebé sei realiza iha loron 29 fulan Marsu ne'e iha Miami. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, adeus.